अहानबा मक्तदा मणिपुरी पमेलवारी YouTube channel मियेंग ताबिरिबा मियोइ सिंगबु channel असिगी माइकैदगी तरामना उक्सबगा लोइनना इकोकनोना खुरुमजरी ngasi mayamda wari amakha khudol tamjage wari asi asengba thawdokta base tawraga puthokhiba film The Conjuring hairiba film adugi wari aduni film adu yengbikraba miyoi singsu yobiramlagan adubu yengdriba ahal amadi angang singi khallaga translate tawjabani wari asibu manipuri da handokpiba Franco Lourembam ngasigi wari KEKU-LOTPI mayamda khudol tamjage taminasi Syam amadi thaja yamna nungsinajaba matai manau anini makhoi anigi nungsiraba machanupi manga lei Linda machanupi ahal sahi kun thadoi machanupi ani subi sahi 13 Lily machanupi ahum subi sahi 19 Linthoi machanupi mari subi sahi 9 Abem machanupi atonbi sahi 3 Makoi asuki matik nungsinana laiminai nupi ngaktaga oibana amaga nungsinana loinai punna sanaminai macha sing yengjaraga Syam amadi thaja penjai thajana Syambu asuki matik khanjai Syamna su thajabu asuki matik khanjarami madumagna macha manga busu luna hena tawribani imung aduda lairiba makhoi tareni Syamna thabak tawduna imung ado puribani adubu Syam maram amadagi makhoi punna yum hongba tarami beng amagi matengdagi athapa lam amada araiba paisa piduna yum ama laire yum adu thainadagi lairakpa yumni yum adugi history khangdana Syam amadi imung manung punna yum aduda lakhi yum aduda ahanba khong thangjinbada abemgi yamna nungsina thamjaba hui Roni di yum aduda chau yadi yum aduda mai onsinduna hauna khongduna lai sangsi yamandabadagi Roni mapalda punduna thamki mayamna mana apamba pochai sing masa masagi kada thamjinnai Linthoina mahakki mapanda thetnaba musical chair nungsit sitpada makhol thokpa adugumba chair amakhakni adubu mapanda thetlingai abemna Lilibu yum adugi mapanda hauriba ujau adugi makhongda famlaga Linthoida mahak pot ama phangi yengulau haina kaurai Linthoidi yenglamdana yumda changlakhi abemna phangliba potto hangdoklubada mingsel ama yaurami aduga so amasu yaurami so adu lairubada music ama haibadi khulliba pot adudagi nungsiba makhol ama thoglai aduga mingsel ado koilai lerei makhol aduna hek lepkhibada mingsel aduda nupa macha ama abemna ui adubu angangnina mahakna kari amata kidana nupa macha aduda yengli ngahak lairaga abemsu sangai adubu mayumda tamgadavsu angang oibanina kakthokraba mali adum tamkidre adubu potsak adudi mahakna magi kada thamlami numidang matam oiri yum anoba oibagi masa sing adu irang langi pikliba ngakta oibana koichen chenduna sanajarami Syam amadi henthoi purakliba pochai sing adu mafam chaba yengduna thamli matang aduda macha sing aduna hek sanaba KEKU-LOTPI sanasi haiduna Linthoina hogdorai Linthoibu fina mamit khumjinduna tararak masing thihanduna manghalle aduga makhoi mari aduna tumin lotnari sanabagi niyomdi mangliba mi aduna lambi khangna nabagi damak lotliba miyoi singna khubak ahumlak khugadavani ahanba khubak khuro haina Linthoina lawi thadoina ahanba khubak pak khurami thadoina lotliba jaga tamna Linthoi mara duna changai anisuba khubak amuk hanglai amuk thadoina khurai aroiba khubak amuk hangakpada thadoina khurubada Linthoina mamit fat hangdoktuna tonthoi tamna ya haina chenchilubada thadoigi lotfam aduda makhol ahoba ama tok laurakhi mayamna kari thugaire haiduna chenchinnarakpada ubakna khumjinduna thamlamba aronba ka ama thengnarakhi ka adu kairak ama thai mamtrik mami maduna Syamna masagaibu thaidokduna
ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯈꯩꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯈꯦꯠꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯜꯂꯕ ꯀꯣꯜꯍꯤꯡ ꯀꯥꯔꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ꯫ ꯃꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯝꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯃꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯜꯂꯕ ꯄꯤꯌꯥꯅꯣ ꯑꯃ, ꯐꯃꯨꯡ, ꯃꯜꯂꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯝꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯈꯩꯗ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯈꯩꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯅ ꯃꯊꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯀꯤꯆꯟꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯉꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯈꯥꯝꯇꯦꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯄꯨꯡ 3:08 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯕ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯡ 3:08 ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯗꯣꯛ ꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯜꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯖ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯖꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯔꯣꯅꯤꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯕꯦꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯔꯣꯅꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 4 ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯕꯦꯝꯒ ꯊꯥꯖꯒ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯕꯦꯝ ꯑꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯣꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒꯅꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯦꯀꯨ-ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ 10 ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯕꯦꯝꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ
ꯐꯃꯨꯡꯔꯣꯝꯗ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛ ꯈꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯗꯨ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯛꯑꯣ, ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯑꯕꯦꯝꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯤꯆꯟꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯚꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯁ꯭ꯂꯤꯞꯋꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯗꯣꯛ ꯗꯣꯛ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯕꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡ 3:08 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯀꯥ꯫ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ "ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯏꯆꯦ, ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯇꯨꯝꯃ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ "ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯅꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯂꯤꯂꯤꯅ "ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯝꯊꯤ ꯅꯪ" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯒꯟꯗ ꯈꯥꯝꯗꯦꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯛꯇꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯀꯤ ꯀꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ, ꯅꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯦ, ꯎꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ "ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ, ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯌꯦ" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯤꯂꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯆꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯦ." ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖ
amadi machanupising chensinduna thong ado kapkhaiduna yenglubada Lily kaptuna lairami thadoidi ngaktuna yengduna lai Syamna hanglubada Lilina wari pumba tammi aduga makhoigi imung manung punna hatkani su hai haiduna kapi machabu themjinduna amuk tumhalli nungalakpada Syamna mahak ngasidi thengna halakani hairamlaga mahaki thabak ama satki numittugi numidang matamni matam adu thingjilakpana machakhai tumnakhri adubu thajadi Syambu ngaiduna laiki pung ahum tadora fawba halakhiramdi mahakna magi kada phi thuptuna lairingai khubak pak pak khubagi makhol tarai mahakna machakhai hojik fawba tumdana sanaraga lairamale haiduna chaigi khanna lakpada machakhai adumak tumduna lairamki wakhal khanduna ngahak leplingaida staircase ki manakta mingsel kaibagi ahuba makhol khanghodana tarai prap thoktuna yenglubada staircase adugi nakalgi wall da theliba makhoigi family gi photo machakhai gi photo punamak taduna lairami thaja madu ubada pakhatuna makhada kana kana lai haina kumthaduna yengli kana su ude mahakna kitchen gi thongjinda yenglingaida pung ahum tabagi gari dagi makhol khinglai aduga aronba ka adomdagi makhada laihoriba mallaba piano ado khonglakpagi makhol ama taraki tumina amuk laigri thajana kina kanano haibadumadi khanglagi khanduna aronba ka adu thong hangdoktuna ka adugi kairak aduda khongkap ani ahum kumthaduna koyeng yengi kanasu udi matam aduda thajana sauningduna kanano aduda lairido ai ka ase thong lonjalaga thamgani yam thuna tholo asumna haiduna kairak adu kakhatuna ka adudagi thokke tawbada thong ado khanghodana lonsilaki maduda thajagi marai bakta yaiduna thaja kairak adudagi onthaduna tarai thaja akibana loiri mafam aduda koyeng yengli mamitta pira chenduna wangangba thoktri khanghodana upu manungdagi bol ama fatlauna langsilai madu ubada thaja amu kairak aduda chenkhatli aduga ka aduda thalamba balap adu khudakta pokhaiduna ka ado pumamamki thajana kapna Syamna thanamba maikhet adu thiduna phangli maikhet adu khetuna kairak matol aduda phamduna kapna yengi kana amata udi tumina lai maikhet anirak subagi khetpada khanghodana manakong mayada angang amagi khonjelda KEKU-LOTPI sananing branang asum haina tapna hairai aduga amamba maraktuda thajagi maninglomdagi makhut macha ani tingthoraktuna KEKU-LOTPI sanabagum khubak pak khurai madu ubada thaja khanglaw lawduna thong ado hangdoknaba honai adubu ngamlamdei matam aduda asomdana machanupi ahal ado mahaki ka aduda makhol ama tabadagi mikap thoklai mahakna hawgalakpada manawnupi linthoi amakusu hanagum sleepwalk tawduna upu aduda makok ado dok yaiduna lairami mahakna manawnupibu tapna konsinduna mahaki phamungda tuminnarasi haiduna thangjillaga thammi matam aduda upu aduda adumak dok launa amuk nomlai chingnaduna upu ado hangdoktuna kari leirabagi yenglingaida tumlamba linthoi hawgatlaga upu adugi mathakta munna yengduna pakhatna laibadu urakpadagi mahaksu karino haina yenglubada upu adugi mathakta kiningai oiraba nupi ama marai tingthoktuna naplaga lairamki phan chungthaduna mangonda namlakpadawna tawrakhi matam aduda mahak kanna lawrakhi linthoi su madu ubada kanna kaptuna lawrai matam adudani Syam thabaktagi halakpa matam chanakhiba lawrakliba khonjel adu tabada thuna chensilai matam aduda thajasu aronba ka adugi manungdagi lauduna leiba makhol tabadagi thajigi thong ado hangdoraktuna thaja amadi Syam masasingi manak tamna chensilai ngasigidi matang asida KEKU-LOTPI hairiba wari asigi ahanba saruk mayamda kudol tamba loisinjari wari asigi makhataba saruk mathangi numitta mayamda soiduna puduna laksagi ngasigidi mayamdagi kainanaba yathang nijari pinabirasi